Roaki pseleazione, reazione vaheoraki. Ko ngahi mea o kukau ki a wholofola ai mo ui. Ko ngahi mea na iai me he kamatanga. Ko ngahi mea ko mau whanongoa. Ko ngahi mea ko mau mamata ki ai a ki ho mau mata. Ko ngahi mea na mau siofia. Pea whai ki ai e ho mau nima. Pea whaa ki ai e ho mau nima. He na e whakae a mo oni ai mo ui. Pea ko mau mamata ki ai. Pea ko mau whakamooni ki ai. Pea ko mau whakaha atu ai mo ui. Ko ia u tae ngata. A e ne whea ngai mo i tamai. Pea ne whakae a ki a teki mau tolu. Io, ko ngai mea ko mau mamata mo whanongo ki ai. O ko mau whakaha ki a teki mau tolu foki. Ko e uhi ke mau mau e ki mau tolu foki. Ai whiohi mo ki mau tolu. Pea ko e whiohi foki a mau tolu. Ko e whiohi mo i tamai. Pea ko e whiohi mo hono alo ko si isu kalaisi. Pea ko mau tohi a ngahi mea ko ia. Ko e uhi ke kakato e tau fie fia. Ko e nia e whikau na mau whanongo mea te ia. O tala kia teki mau tolu a eni. Ko e otua, ko e mama. Pea ko i kai hamo mo i whakapo uri. I he ene a fio. Ka pau o tau pehe, o tau whiohi mo ia. Ka tau fōu i he po uli. Tā o tau loi. Pea oku i kai te tau whai ai mo oni. Ka o ka pau o tau fōu i he mama. O hange ko ene a fio e ia i he mama. Pea tā o tau whiohi. Ai taha mo i taha. Pea koe tātaa o sisu. Kono alo. O kune whakamaa ki tau tolu. Me he angahala ko toa pe. Ka pau o tau pehe o kui kai ha tau angahala. Tau kākā ia ki tau tolu. Pea kui kai a tek tau tolu ai mo ui. Ka pau o tau vete tau ngahi angahala. Mo ene anga whakamooni tala o wha. Mo ene anga whai totonu. O kuna kau ke ne whakamole mole e tau ngahi angahala. Pea ke ne whakamaa ki tau tolu. Mei he whai hala fuli pe. Ka pau o tau pehe ko i kai te tau whai angahala. Tā o tau pehe ko e loi a ene afio. Pea kui kai e tek tau tolu. A ene wholofola.